Hej, tikilluarit. Taama qaammammut nuannarisaat taakkunani pinnersaataanngitsut eqqartussavakka qaammammut maajimi nuannarinerpaanikuusakka. Aallaqqaammut eqqaarusuppara kaffiliutitaarnikuugama kaffimmik nassartalernikuullunga, pitaarinngikkallarakku pisiniartarnikuuvunga kaffeerniarfinni una nassarlugu, taava tassunga kuisiinnartarlugu. Sivisunerusumik uurnartittarpara, una Bodumiminngaanneerpoq. Atia naluara qanoq ateqarpiarnersoq, kisianni ima saviminiuvoq. Marloqiusanik iigaqarpoq, taava sivisunerusumik uurnartarpoq imaluunniit nillertut aamma tassunga atorsinnaavakka. Taavalu uanga nuannareerivara assut una qasukkarlugu ammassusaa qanoq imaattussanersoq, ilaanni uurnarpallaaq ammanera annikitsillugu, taava imerniaraangama annikitsunnguaq uurnartoq kisimik anillattarami, taamaammat iluarisorujussuara eqqaasariaqarlugu. Taava aamma tunissutissiara eqqaalaarusuppara: Jeg er skønhedsekspert, ikke tryllekunstner, suveræn skønhedsekspert, ima ukuttartaani, ukuttartaani, ukuttartaani allaqqasoq nuanninarpara, ekspertitut uanga imminut taajorusunngikkaluarlunga, kisianni tunissutissiareriarakku assut nuannaraara. Ima inequnarnermullu pinnersaatinik imaattortalik chai tea-tooraangama atortarpara taanna teatorfigalugu. Taava aamma vlogging kamerara nuannarileraluttuinnarpara, vloggillattaaleriarama iluarinerujussuullugu paasilerpara kaasarfinni nassaruminartorujussuugami, taavalu robustiusorujussuuriarami, arlaannik imaattussagaluarukku ernumagineq ajorpara, tassali sanalluagaanera misigisimagama pitsaasorujussuusoq. Ima batterii vloggertarpunga ullormut immaqa 20 minutsit. Taavalu tassanngaanniit annertunermik immiussivallaarneq ajorlunga, taamaammat ullut marluk pingasut batteriilersunngikkaluarlunga atorsinnaasarpara. Siullermik pinnersaatinik ilitsersuusioraangama atortarnikooqaara, ukioq ataaseq sinnerpara immaqa atortarlugu sulilu batteria sivisoorujummik atorsinnaasarlugu, taamaammat iluarisorujussuuara. Taava aamma isarussat uku eqqaarusuppakka, vloggini assigiinngitsunili immaqa takusarpassi atortorujorujussuakka, allaalluunniit angerlarsimallunga atortarpakka. Seqineq uanga saperakku, seqineq soleksemmissutigisarpara, aamma amiinnanniunngitsoq migrænersuartarpunga seqinersiutinik illersuusersimanngikkaangama. Taamaammat uku iluaqutigisorujussuakka, qalipaataa nuannarisorujussuara, Street Amun ateqarput. Taavalu aappaluttuullutik, uanga isumannik tulluarisorujussuakka, tamarmik tulluarisinnaavaa, tassali unisexiugaammat formia, taamaammat nuannarisorujorujussuakka. Taavalu taskinniikkaluarunik, kaasarfinniikkaluarunik, linsitai kigartorneq ajorlutik. Iluarisorujorujussuakka, sissuarlugit uanga issakka pinngisaannarpakka, issaqartarpunga akikitsunnguanik, allaalluunniit 30 kronillu nuannarisarpakka. Kisianni uku akisunerulaarput, kisianni imannak akisutiginngillat, allaat sequmikkukka nuannaanngerujussuartussaallutik. Kisianni uku ima pitsaatigipput, ukioq ataaseq pigereernikuullugit suli kigartunngillat, qaatiguuni ilaanni immaqa ingiffigisiorsimasinnaasaraluarpakka, taskimi iluani assigiinngitsorpassuit akornanni kigartortartut allat seqinersiutikka uku taamarsuaq kigartorneqanngillat, immaqa annikittoralaaraannguamik kigartorneqalaarput, taamaammat iluarisorujussuakka immikkullu taasariaqarlugit. Taava Iskimandimi nalunaarutigivara nuannarisorujussuullugit uku issat. Taava Iskimandip oqarfigileriallarpaanga, issat ataatsip eqqugassat tunniussinnaavagut ilissinnut. Taamaammat eqqugassat inissippagut, Iskimandip eqqugassat inissippai, qujanartorujorujussuarmik. Pisiniarfiit allat taamaanneq ajorpaannga, taamaammat assut qujavunga Iskimandimut, isiginnaartartukka arlaat eqqorsinnaanngormassuk. Taamaammat Miss Dalager Vlogsimut abonnererniarina, tassa imaappoq pisartagartaarniarina abonnertoorlugu. Taavalu Iskimandimut qujalluta immaqa tamatta Iskimand Facebookia quppernia aamma synes godt om-ersinnaavarput. Taavalu sapaatip akunnera qaangiuppat kina eqquisimanersoq makissuara, taava uanga nassiukkiartortussaavakka. Tassa taakkuugallarput qaammammut nuannarinerpaasakka. Kaffiliut eqqaalaarusuppara aamma nuannarisorujussuullugu, kisianni uani imannak takuteriaannaannginnakku assut ikkutissuara. Taanna nuannarisorujussuara, kaffiliorsinnaagama nammineq toqqakkanni, Teeliorsinnaavunga, isteeliorsinnaavunga, kakaoviliorsinnaavunga assigiinngitsullu. Mamarinerpaajuara cappuccinomik atilik taannalu imernerpaajullugu, sivikitsuaqqamik sanariaannaagakku, taamaammat nuannarisorujussuara kaffiinnaq uanga imersinnaannginnakku. Tassa taakkuugallarput, taamaaqqaammammi nuannarisai, qujanaq isiginnaarsinnaagavit, tulliani isiginnaaqataaniarina, ajunngitsunnguuniarisi, takoqqiliivippugut, eqquiniaasitsisunut ilanngunnissaq eqqaamallugu, ajunnginniarina, bye.